Dagiti SARSARITA ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon ti SARSARITA ana paulwan. Ti pan nakabalin nga angin ni Salto. Idiun unana apanawan ubing. Adamay sa abarito. Nga aw-awagan da iti saltot. Nakutong kan nalupoy. Kanayon nga asaran, dagiti pada na nga ubing, gapo iti galad na. Ngam ti saan nga ammo dagiti tattao, addaan iti nagpaiduma, apan nakabalin ni saltot. Anaggapo iti maysa alakay. Iti maysa nga aldaw, kat. Saltot ang alaboy! Saltot ang nakaboy! Saltot ang nakutong! Una yun. Saltot ang nakaboy! Hoy! Saltot! Ah, Apay data sinusuon mo alab ba? mapanak ijay umami, buldat. Anya te aramidem iji umayo, saltot. Mapan ka maturog. Saan? Buldat? Mapanak agburas iti natang amulan ni nanang ko. Tirumbang kumakan ka kat maturog. Tapno lumumag ka basit. San ka te kakadwa? Wan buldat! Ay na! Kaasi kamat. Tano agangin iti napigsa. Maitayab kan gapo iti kinakutong mo. Ano niya? Hala, pumanaw ka nga rodan. Tamangan no makugtaran ka pa'y. Awan ba'y mat kayo asalinong timanggag mi. Isang mang pagkatak iti dakkel abato, manipod dito karayan, kapag linungat. Dahiti abato ti pagkatak. Nalakalahan nga ibot ko dahito eh. Kasla kadakkel ti kalapaw na abato. Ops! Dita, dahito ti paglinungat dakkel abato. Adayak pa iti umami. Isungan anong sa ko na bagkatan dahito abato tapno adalinong ko. Ha, kakadwa. Sa dino tinagkapon dahito tinagdakkel abato dito abay ti dakkel atambak. Ni, nagdakkel abato. Mabalin apaglinungan. Huwag nga rin. Ha? Misaltot ti sumungat dito yan tayo. Ha, saltot! No sa dino tayan may. Isumot tayan mo. Umayak nga min aglinong. Tanabanuga ka nagmulay tinatong iji bangkag mi. Anya? Awan mo ti paglinunga makayo dito kataltalunan. Dahito abato ti paglinungak. Oy, saltot! Itala nga makita mi daytoy abato. Kasano anak kadanon daytoy abato ditoy? Ha? Ako. Jakam mo, sapin. Ita tadadakkel abato dito taltalon. Aramidin tayo dito apag-istambayan. Ay, wala! Mayat dayta na panunot mo! Hoy! Sika! Pumanaw ka dito abay ti dakkel abato. Wan, pumanaw ka! Manipot ita. Pag-istambayan min ti dakkel abato. Di mulatan ikaskaso dagiti padab nga ubing. Anak ko. Una nang. Ado ka din tinaimulam ije bangkag. Una nang. Aguray tayo lang iti sa magmamanong aldaw. Agtubong dagiti imulak abukal. Nasayaat no kasta, saltot. Dagiti daduma pa'y amula tayo anaten. Nang burasak mo ten. Tapno day lako yun agsapa. Wen, anak ko. Ala, maturog kan. Tanalpas kamutan anang rabi eh. Una nang. Ha? Duwan nagdadakkel abato ti adda dito kataltalunan. Araw. Sana kabailan na bagkatan di 20 atao. Di kasta kadakkel abataw. Ha? Wen nga rod. Nagagasgas daaw. Sa dino ay tinaggapuan ti may sapay abato nga adda ditoy. Itilaang karayan tayan ti dadakkel abato. Ti pakasdawak. Kadlaat nga damanin bato dito.
Ha? Nisalto ti agturong ditoy. Nakasusoon manen iti labba. Buldat, sapin. Ada kayo manan dito abay ti dakkel abato? Hoy, saltot! Saan ka di nga imbagamin kan ka pag istambayan mi dito abato? Ngam apeng umay kapailan dito. Aglino nga buldat. Ngamin, nagbara ti panahon. Agmula pay ngamin. Standbayan mi dito. Iso pumanaw ka. Anya? Luti ka pumanaw. Kugtarang ka. Kugtaram tani kaslaawan tinanggag na. Dito yung arod ti kugtarang. Ha? Huston buldat. Ha? Saan ka man laeng anagiing? Gapo iti panang kugtar ko ka. Buldat! Nakatakder matlat ni saltot. Dito yung pwede kugtar. Huston kunakmet buldat. Agbambannog ka lang amang kugtar kanyak. Aramatem laeng iti kinaimbag, ti inted kukin ka, apan nakabalin saltot. Wan, amalakay. Saan mo at tutupan, dagiti padam nga agtutubo. Nagparangakin ka, tanapatag unay ti bagak. Ni, anya dayta, amalakay. Dakas ti ipasimuda ag tinakitak nga aurora iti ngatuan ti bulkan. Ha? Awan ti sabali ang makaparmek iti higante no saan asika saltot. Anya? Iso anaitadkin ka tinaidumduma apan nakabalin. Gapo itinadalos apan nagpuspusom. Sika tinapilik gapo tagtalekak iti kabalam. Amalakay? Agriing ti higante iti uneg ti bulkan. Ket sikalaeng ti makaisalakan kadagiti kalugaram. Dakes ti higante nga agnanaed iti uneg ti bulkan saltot. Nabayag a panawon ana ipupok iti uneg ti bulkan. Gapo iti panang parmeken kuana ti prinsipe ti angin ani Agilos. Anya? Iso nga agsaganakan, taagungar manen ti higanti a pinarmek idi ni prinsipe Agilos. Iti kanito a mapukaw ti bilag ti angin. Anang salukob iti higante, mapasamak tinapigsa agin ginad. Ay, saan nyo nga alaan ti makmakan iti basket ko, babaraw, pangaasiyaw. Kukuamin dagiti magmakan nga dati basket mo. Sika bakit? Nagado amak makan ti linaon ti basket. Sapin! Isubliyo ti makmakan iti basket ni Ina bakit? Anya? Asino ka kumamang lapot iti kayat may mapasamak, ha? Buldat, balagan kayo. No saan nyo nga isubli dagiti makmakan iti basket? Dakos ti pagtungpalan nyo. Naglastog ka, saltot! Dayta kinakutong mo! Labanan na kon! Buldat, Ha? di ka kayat apasakitan. Ngam no kid dawon ti panawin. Tutupan ka. Ha? Ay, baraw, saan kayo nga agapa? Sige, kukwayo latan ti makmakan nga da iti basket ko. Saan Ina bakit? Nasaan? Ginginad! Ay, nagpigsa Delikado kayo. aking ginad. Amangan no agungar ti higanting ang tao dito unag ti bulkan. Ha? Kita niyo tabulkan! Kita niyo! Pumalaw kayo dito Ina bakit? Kartin nyo! Pumalaw kayon! Huwag na kayo buldat!
Pumanaw kayo! Saan narumbang agtalinahit kayo pa ilaan ditoy? Anya ka din daytoy ang mapaspasama kanyak. Tipan nakabalin niya intad kanyak tilakay. Kat agpatawad itinapigsa ng angin. Sa anak lang ang napigsa. No di kat kabailak pa iti agpatawad italipugpog. Delikado ti panagkalma ti panahon. Nalabit ang nakarwarin iti bulkan ti higanti nga ibagbaga ti lakay. At kakaribos ka ni tao. At dalakit din ijay ti higanti. Sapsapulet, ti agnagan iti agilos. Dagnagan iti agilos iti lugar tayo. Anya, dakkel ti basol kalyak dayjay at tao. Gapo tayong pupuknag iti uneg ti bulkan. No sa'yo may parang kalyak ni agilos. Patayin kayo amin! Higante! Ha! Lagturid kamitin ang nangayag kanyak kotong nga ubing. Balagat ka, higante! Saan mo adang randag iti kalugarak? Pumanaw ka langan! Nagturot ni Sultan ng sawi ni Katay! Sa kalugaran! Umatayo kayo ditoy! Tapnosan kayo ang mayraman iti panagrangat mi iti daytoy a higante! Pumadayo tayo, Maruda! Talagang nyo! Apay, kabailan aparmekan si Kang Ubing. Di nakatawaan, higante! Nukas tangaron, badekan ka Angin! Ha! Kalaot o nagpigsa di angin. Kaya't asawan nga dalaeng dito'y nagilos. Iso ti pagtataodan talipogpog. Siyak ti pagtataodan tinabig sa nga angin, higante! Kasano na pasawak ti kastoy? Addagan ka ti pan nakabalin ti angin ni agilos. Padyak anago nga rin ti kabosor ko ide nga higante. Agdalaga ken ni saltot. Iso nga impaay ko kinkwana di pan nakabalin ti angin ken nagpaiduma apigsa. Nagtaod met ken ni apong ko abubod. Pinili ti nagtalinad dito'y rabaw ti daga. Ket nakipagtaenga kadagiti tattao. Agnanaedak ita dito'y nalawa arukim ti gukayam. Nagangin ket adda imparipirip na kanyak. Agrang-rangetan dasaltot kenti higante. Ay, buyaag ti panaglaban da. Saan nagbaligi tinapigsa nga angin kanyak? At damat pan nakabalin ko nga agparno ay iti apoy. Apoy babae ni titakulap na! Daytoy ti paragan ko! Angin! Sabtam tinabig sa apoy! Magakmatan ka! Asan nakabailan na sebseban? Tinaydumdum mga apoy a pinarnuay ko! Idak! Nagsabat ti angin kundi apoy! Marigata na pagpal magkiti! Matay kan si Kang Ubing! Maparmag na! Higanti ka lang! Babaon ti angin ken ti ise. Daytoy pa'y Makasaritak ni saltot. Sa Saltot! Napigsa ti angin nga daken ka.
Basta mo nga ramaten. O sarong ti pusom, kat ipukaw mo lang ti alipugpog. Ad-adapay apimig siya ti angin. Nangagkutitimag niya malakay. Kala talagsardeng ka, ubing. Saan ako niyag sayang pa iti oras kat sa pulag ni Agilos. Parmakan kan! Alipogbog! Ha? Impok ka mo talipogpog? Kat nagpigsawagin! Nilang Agilos ti daan iti pan nakabalin talipogpog! Noon niya tinaramid kan ka di ni Prinsipe Agilos. Isumot taramid kan ka. Anya? Agsubli kay ti unog ti bulkan ni Dagnanayon. Bantayan ka tapnusan kan nga agungar. Kasano nga dakin katipan nakabalin ti angin? Aramatek ti 100% apan nakabalin ti apoy. Tapno sa anak ama parmag! Alipogbog! Parmagam ti managdakdaga sa higante. Kat isublem iti nakaipupukan na! Son! Iwas-was na kon tinapik sa hangin! Son! Ay, no, sa nagapukin kasalta, dinagrat na kami ti higantay. Ay, naglaing ka. Isungag yaman ka ba? Saan asak ti pagyamanan nyo? No di kat tila kaya ng tagkanyak iti nagpaidumapan na kabalin. Saltaut? Si kakadimot laeng tinangbagkat ka dagiti nagdatag kalabato iti taltalon? Uwan, buldat. Saltaut, manipot ita, aggayim tan. Aggagayim tayon, saltaut. Uwan, buldat. Dahil ti kumatitandaanan nyo. Saan kayo namang lais? Ken mang dangran. Tanagalas nga ugali day ta. Agtalinaid tayo kumana singpet. Uwan, saltaut. Aramidon mi data. Agyaman na ka, buldat. Tati tao alalaisin nyo. Kat saan nyo nga amo ti kabailan ng aramidan. Iso adi kay kumamang tagibasit. Pinarmak ni Saltot ti higante ang nagtaod iti bulkan. Nagbalin meten ang nasingpet dagiti pada na nga agtutubo, gapo iti impakita na a kinadatdatlag. Naglabas ti sumagmamano nga aldaw, saanen ang nagparang tilakay, anang tad iti pannakabalin ti angin, kani Saltot. Gapo ta intaleknan ti amin kankwana, gapo iti kinasingpet na. Bueno obing, ditan tinagibusan, ti SARSARITA tayo, nga insurat ni Isagani, Yalong Bolyeser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo.
Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala? Iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.